Wa inna fis sab'ati la fawaida la yusiha illallah. Terus kadang-kadang Allah gak ada adat angka 7. Sebab nu kabeh ulama ngiling-ngilingan percaya hitung-hitungannya pangeran itu ada hal-hal yang dibulatkan 7. Misalnya tawaf ya mubeng begitu, sa'i begitu, langit Islam pangeran sab'an apa samawat, Fatihah Islam sab'am minal masani 7. Terus kalau niki wong kilatan ini kan hadis kabeh 42. Kabeh gak mungkin nak siji kesikian. Ini tengah-tengah itu. Mungkin kalau waca hadis 1, kalau terangno mungkin sing badhe magrib sami kilatan. Tapi insyaallah tak jamin itu. Saya tak jamin pinten? Itu terus baris nganggep sampean alim terus di sana. Pokoke ngono. Saya yakin ngono wis ora usah buktine kowe napa? Saya yakin ahli napa? Swarga. Manjan ana intadzoni napa? Mana yakin ahli neraka ge monggo ngareng lebokno. Ada yakin ahli napa? Bismillahirrahmanirrahim. Al-haditsul awal. An Amiril Mukminin Abi Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala. Saking Amiril Mukminin. Manane Amir pemimpin, pemimpinnya tiyang mukmin. Rupane Abi Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qol sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat. Angin mestine utawi pentingnya amal atau saya amal utawi sempurnane amal niku wonten khilaf ulama masyhur. Allah. Mun kula manani ngangge madzhab Syafi'i utawi saya amal iku diniyati kudu lan niat. Atau madzhab Hanafi niku utawi sempurnane ngamal iku diniyat. Terus Imam Hanafi berpendapat niat di sholat dan puasa itu hanya untuk status sempurna, bukan sampai taruhannya sah atau tidak sah. Cara madzhab Syafi'i supaya berbeda dengan adat untuk sahnya ibadah harus niat. Sehingga Imam Syafi'i ekstrim mengatakan niat itu syarat apa? Sah. Kalau Abu Hanifah mengatakan syarat sempurna. Karena kita Syafi'i, aku loh keyakinan kulo nu bener Imam Syafi'i. Berarti kowe ngekeki wong ayu duwe iku ima order ben gelem mbek kowe wa ima niat ngamal mergo rondo sakake kan sing iso bedakno niat apik utawa elek kan nggih kudu napa niat bareng kowe lomo kono seneng kowe terus tetep biasa berarti niate lho nek bareng ngekeki kok order berarti niate demenan kan karek niat. Nah itu cara Imam Syafi'i itu pemisah antara hak dan batil ya niat. Ya cara Imam Syafi'i. Nah cara Abu Hanifah mboten. Ya mau niat itu ora penting cara Abu Hanifah. Angger nyatane ra demenan berarti apik. Nah nyatane demenan berarti elek ora ana hubungane niat sebagai pemisah. Wa innama likulli imri'in. Angin mestine iku manfaat kedue saben-saben wong suci. Mau te apa wae nawa kang niat sapa kulumri. Jadi sesuatu itu menjadi sah atau menjadi identitas. Iku terserah niatnya masing-masing. Terus uripe jenengan teng donya niku statusnya jenengan indah Allah niku terserah niatnya jenengan. Iki Kanjeng Nabi nyontokno faman mongko tisapane wong kanat ana apa hijrah tuh. Apa pindah iman manane orientasine iman. Wong kok niat orientasine berangkat hijrah manane berangkat meninggalkan satu tempat ke tempat yang lain atau meninggalkan satu tradisi ke tradisi yang apa? Lain. Itu jenenge apa? Hijrah. Mulane Rasulullah nanti ngendikan, ya Rasulullah saya ingin hijrah ke Madinah. Ketika periode setelah Islam Fathu Makkah. Jabe kanjeng Nabi la hijrah ba'dal fathi. Saiki Islam iku wis menang, kowe ora perlu hijrah fisik. Gak perlu hijrah napa? Fisik karena di mana-mana kamu bisa menyembah Allah, termasuk di Mekah saat itu karena sudah ditaklukkan oleh napa? Islam. Terus dawuh kanjeng Nabi tapi wal muhajiru man hajara man hawa anhu. Saiki maknane wong hijrah iku wong sing ninggal apa sing dilarang Allah. Angger sing ninggal sing dilarang Allah berarti sampun apa? Hijrah. Maknane hijrah itu meninggalkan. Kalau dulu fisik meninggalkan kota Mekah menuju kota apa? Madinah. Tapi kalau sekarang hijrah itu maknawi. Artinya kalau kamu meninggalkan tradisi yang buruk ke tradisi yang baik namanya juga apa? Hijrah. Maknane temriki disebut ilawahi wa rasuli. Hijrah kita adalah menuju Allah dan Rasul.
Orang menuju kemapanan, orang menuju duit, orang menuju pangkat. Pokoknya urip kita itu menuju ila wahi napa wa rasul. Nak niatmu hijrah ila wahi wa rasul ya fa hijratuhu mongko te hijrah wong. Mongko te statuse wong ya dianggap ila wahi maring Allah wa rasulihi lan utusan Allah. Pun berarti wong bener wong apik. Wa mati sapane wong kanat ana apa hijrah tuhu pindah man dunya demi donya. Yusibu kang bakal entuk sapa man ha ing donya. Mekenani cara kiku. Awi mroaten to niat untuk wong wedok. Wong kok orientasine demi wong wedok, yang kihu niat nikah sapa man ha ing imroah, iku fa hijrah tuhu. Mongko te status hijrah man iku ilama maring perkara. Hajar kang hijrah sapa man ilahi maring ma. Hajar kang hijrah sapa man ilahi maring ma. Terus niki kula terangno nggih. Pokoke niki final tenan ya. Artinya final hidup ini anggap final. Pun ngandel kula. Kula niku gadah tulisan sing kula beto ngalor gitu. Termasuk teng tas kula niku ana terus tulisan. Tak tulis teng amplop kecil. Teng tas kula, teng putih-putih kula beto. Kula niku kadang wedi mlebu swarga. Wedine ngeten, kadang wedine ngeten di surga. Itu kan kita sudah final, artinya final itu ya dianggap nih swarga terus selawasin apa? Lawas. Terus temeriku itu nasing dipersek ya amen ngeloni apa? Jajari nasing dendam mangan ra enak ya amen mangan. Tapi bagaimanapun itu hak kamu, hadun nafsi. Hak kamu setelah kamu dinyatakan lulus taat, lulus sebagai orang mukmin yang baik, maka Anda berhak mendapat apa? Surga. Tapi ini semua hak kamu. Hak kamu artinya hak yang kamu dapatkan karena Allah baik, kamu diberi hak itu. Lalu pertanyaannya adalah, lalu hak Allah di mana? Dan kalaupun itu betul hak kamu di rumah tenang, semua penilaian itu karena reputasi kita, tes kita, ikhtibar kita zaman apa di dunia. Jadi swarga sing mewahi ngoten, ternyata penilaiannya bergantung reputasi kita zaman di dunia. Makanya ada ulama yang berpendapat hakikat finalnya hidup ya di dunia, karena akhirat yang sepanjang itu selamanya lama itu merujuk prestasi kita, perilaku kita zaman di dunia. Artinya gini, kamu harus menganggap hidup ini penting sekali. Mumpung hidup ayo kita sujud, mumpung hidup kita harus berorientasi ila wahi wa rasul. Karena ini yang menjadi abadi di surga. Artinya saya sampean tak takoki penting di swarga mbek donya. Ya penting donya mergo swarga iku digawe koyo ngono mewahe. Iku merujuk penilaian di dunia. Berarti finalnya itu di dunia. Surga itu sudah akibat bonus dari perilaku kita di dunia. Itu cara madhabi Sayyidina Umar radhiyallahu. Makanya kita mumpung di dunia harus semangat. Semangat bahwa orientasi kita ila wahi. Ojo kok demi perempuan, demi istri kita, di rumah api, jalukane bojo. Di mobil api, jalukane bojo. Di tabungan akeh, jalukane bojo. Gak tahu nabung akeh demi iddat fisabilillah. Aku di tabungan akeh, nah setiap saat ana perjuangan duwe. Omahku api, okombo, ben ana santri iso tak ulang. Aku mobilku akeh, ana wong nyileh. Gak ono kabeh disebut tuh demi bojo jare Nabi. Ya ono sing kelakuan apa-apa demi wong wedok. Wong itu anak soleh kan bojo, mus nang elek demenan, tapi kan gak mungkin lah. Aku nyontok Mustafa wong itu mana apa? Demenan. Eman raine mbek jegot Eva. Ajare yo mungkin ae. Jenenge manusa. Tapi kan suudon haram no. Suudon apa? Haram. Ini penting kalau aturakan. Makanya saya tuh nganggap di dunia itu penting sekali. Di pulau niku ke poso niku. Ini kan tesis awal, ini tanggal 29. Sesuk tanggal 30 terus. Pokoknya insyaallah mungkin sebelum jam 8 insyaallah selesai hadis 7. Oke, selesai. Soalnya gue wis salim no. Ini kula terangno malih. Kata Sayyidina Umar, laula salasun la ahbabtu an alhaqa bil mauta. Andai kan tidak demi hal 3, saya sudah siap, senang sekali saya mati. Tapi demi hal 3 ini saya mati itu tidak senang. Pertama adalah saya masih asiru fisabilillah. Saya di dunia ini karena berjalan berorientasi lillahi kalimatillah. 2 kata Sayyidina Umar, laula an adu ajab hati sujudan lillah. Kedua adalah karena saya di dunia adalah sujud.
Ini penting kalau dalam teori ilmu sufi. Ada seorang sufi yang bilang, kalau saya disuruh masuk surga oleh Allah dan diberi hak sujud, saya milih sujud. Dan saya selalu berpikir seperti itu. Ketika seorang sufi tadi ditanya, kenapa Anda milih sujud daripada masuk surga? Saya masuk surga adalah hadun nafsi, karena saya ingin nangkeloni bidadari, makan enak-enak. Tapi kalau saya sujud adalah identitas kehambaan saya. Saya manusia, saya hamba, butuh sujud ke Allah. Jika saya milih sujud, karena itu bukti identitas saya sebagai hamba. Kalau saya masuk surga kan identitas saya kapok sholat, kapok zakat, kapok tangilan ibadah, wes dada terus mlebu swarga. Jadi swarga ning makane kemungkinan Mustafa masuk neraka ya besar sekali. Karena dia masuk surga wis bosen sholat, bosen zakat. Mereka kadang-kadang kiai saking ya sebagian kiai ya rapati alim. Nak wis swarga penak, ora usah sholat, ora usah zakat, ora usah itikaf, bebas. Ora koyo ning donya lara kabeh salat bareng kiai kok sarap. Iku sarap iku jenenge ibadah aja kapok. Tapi ya akeh mubalik ngono payu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Yo jogeman muridku ngono, ora tak syafaati. Yo kan yo jogeman. Tobat kan yo. Kadang-kadang kita ini pecundang. Kowe masuk surga seneng apa? Keselen poso. Keselen sholat kok sing mburi malah. Oh. Tak lacak babahmu. Jangan-jangan turunane sopo. Makanya apapun salah kita, kalau sebagai manusia salah saya banyak. Kowe luwih akeh mesti. Tapi kita ini harus ngaji terus sama orang-orang alim, ben ngerti cara pandang orang-orang alim. Ternyata kalau dipikir gitu, masuk surga itu cek isine. Masuk surga kan koyo-koyo oh, Gusti yakin kalau sholat itu kesel tenan, poso kesel tenan. Bareng masuk swarga dada, alhamdulillah bebas sholat. Tidak boleh kita seperti itu. Tapi kena kan lu swarga ya gelem ae tapi ya bebo ora gelem ngono. Kok aja sampai terus. Paham? Mesti paham tenan to. Lah sing ora paham pantes kowe jigoten terus kusuk. Bingung kalau di murid dekne. Tamu iku raine rai tuwa, ora tamu kadang ya cek goblok. Bingung. Mau kodho kula niku khusus anak perawan cucu kok tuwa. Kowe kok ora tuwa dereng itu. Mantep man cerita itu. Mbon nggih. Kula kan niki dinten apa niki? Ahad. Kula niku malam Jumat niku teng Bojonegoro ngaji di dua tempat mesti sawalan. Tapi kula wong gak biasa sawalan di sepuro halal bi halal iso asyur ngaji ngaji senase pangeran wong ngaji di sepuro dosane jalurna sepuro langit ambek napa bumi ngaji. Terus kanan hari ini saya ke Jogja, tadi malam saya ngaji sampai jam 12 malam. Pertama sama santri yang di pondok saya sampai jam 10. Terus setengah 11 ada santri dari Malang ngaji sampai jam 12. Ini gue napa sorokan ngaji. Ya terus saya ini ngaji teng mriki. Tapi saya catatannya Sayyidina Umar itu tak bawa kemana-mana. Itu tadi, kalau kamu orientasinya pada Allah dan Rasul, kita punya uang ya untuk idat fisabilillah. Ojo kabeh. Kita ini kan sering tuh hidup semuanya demi perempuan. Karena tadi misalnya dia mapi untuk jalukane bojo, dia mobil api jalukane. Bahkan saat kita cari pekerjaan tetap, kenapa boleh pekerjaan tetap? Ben payu rabi. Ini namanya perempuan jadi tempat kita hidup. Boleh pekerjaan tetap ya ben payu rabi, boleh gawe omah mewah ya ben bojo seneng, gawe kamar mandi api. Semua makanya kata Nabi oleh gojlok ada orang yang orientasi hijrahnya ila wahi wa rasulih. Nabi mengulang lagi fa hijratu ila wahi wa rasulih. Ya dia berarti hijrah menuju Allah dan Rasul. Ada orang yang orientasi hijrahnya itu untuk dunia. Mungkin dia inginnya mendapatkan itu atau hanya demi perempuan yang ingin dinikahinya. Lalu semuanya orientasi hijrah ya demi itu. Ya kalau tak takoi, misalnya uang di bojo ayu sing seneng banget. Untung Rogen gak ngalami itu. Iku kan terus kowe diumapi alasan apa gen? Gawekno bojo. Ganti mobil. Lho ora wayu-wayu demi sapa? Wedi semua pijakan hukum itu demi makhluk sitok sing gak ebe ya. Mulane di bocah elek kadang barokah. Apa elek? Cek elek dhewe mampe. Kenapa kan ratu ke mobil? Kabeh lho iku ya demi bojo padha. Berarti kayak mau mapak mergo mangkel bojo.
Iku ya sama, berarti bojo dadi titik tekan sing luar. Nah ini kalau ceritani, kowe nak ngaji mbek wong alim, aja sampai kowe mlebu swarga seneng mergo saiki bebas salat, bebas iktikaf, bebas. Kowe tujuane swarga ngene ning donya ora oleh sek bebas, ora oleh ngeloni wong ayu-ayu, bareng ning swarga dada wis bebas saiki. Ora usah ngono. Ngono ya ngono tapi ora usah ngono. Makanya ada surga-surga yang semoga kita masuk di kelas da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahirabbil alamin. Saya ingin masuk surga yang kelas itu sehingga saya tidak malu sama Allah. Gusti zaman teng donya kula eling jenengan sehingga maca subhanallah. Sakniki teng akhirat pun nggih donyane jenengan, makhluke jenengan, swarga geweke jenengan kula tetep subhanakallahumma wa bihamdi. Paham ya? Meskipun gue ya manusia, kadang-kadang ya inna ansa'na guna nopo insa'a faja'alna guna abkara rokir paham langsung boleh lah niku Gusti jatahe putih sing jarene mlebu swarga untuk widadari promo jarene itu mulo aslak kalau ora tau di pikiran keres kok Mustafa gitu. Paham ya terus kula suwun iki mumpung teng donya ayo do seneng sujud. Ya, sesuai si Imam Mustafa Allah Rufin lah, pokoknya sujud itu barang kalau usah pilih-pilih nopo. Lalu kalau sholat itu jarang kurang imami, kan wong ora terlalu sombong. Ojo kayak kelompok tertentu di wong liya ora gelem. Manjen Nabi nate ngendikan apike sing dadi imam paling alim, paling ahli fikih, paling ahli qiraah. Iku apike. Tapi Nabi nate ngendikan sallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Sebagian riwayat sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Wong salat itu barang apik, cung cek mampu wong elek cek wong apik. Angger salat yo lah kula niku iling-ilingan salat ra usah seleksi pokoke mampu. Kaya ana kiye sing fanatik, imame sapa? Hafal Quran tapi ora fikih. Tidak fikih tapi macane makhraj ra bener. Ora usah salat kecangkeman. Ora usah ngono, ibadah ora usah ngono. Kula makmum rukun yo biasa. Piye Islam. Islam larat tuh loro iku perjuangan. Ngawur no, iku heroik no, ngawur. Makmum Mustafa gue bolak-balik. Sehingga kalau ya yakin sholat sah, mulai makmum mana? Yang kalau nak sholat pangeran, sawangannya makmum Mustafa. Mana agak roh imam pulau hakikate sopo, cuma cara dohir ya dengar Mustafa di ruko ya melok. Tapi hakikatnya kalau makmum kajian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kedawi Nabi inna maju'ilal imam liyu tammati fa idza raka'a farka'u wa idza sajada fasjudu. Jawe Nabi imam didadekno ben mbok nur, ngana imam rukuk wa ya rukuk nek imam sujud kowe. Dadi aku rukuk asline anut Mustafa, anut Kanjeng Nabi sing ngutus. Ha, nek iku Mustafa rukuk kowe ya rukuk dadi aku dipandu Nabi. Cuma sawangane makmum Mustafa. Dekne wis sing Gus Pak makmum aku. Aslinya orang ada hubungannya aku Mustafa makomku orang ngono iku tapi rasa terus biasa paham ya? Lu tenan paham orang lah iya kita dipandu Nabi cowong dengan makmum manut imam saiki makmum manut imam mergo perintah imam apa perintah kanjeng Nabi perintah kanjeng Nabi cuma saya dengar Mustafa ya istilah Gus Pak makmum Kiai Mustafa, jadi Kiai tok orang kaji, jadi katok orang kaji, orang kah maksudnya Jawa, katok maksudnya kas saja itu bahasa Jawa apa? Katok, orang kah orang apa? Di Pulau Suwon ya monggo ya teng dunia ini, seneng, kalau nunggu mati kadang wedi, swarga wedi, kau kadang kehilangan momentum saya mencintai engkau ya Allah, saya berjuang demi engkau. Saya punya sentimen keagamaan di minggu. Mergo kabeh swarga piye-piye iku kadang nyuwun sewu hak kita. Kita punya hak ngeloni widadari makan enak. Kapan kamu memberi itu kepada Allah? Nah mumpung di dunia ini kita berjuang demi Allah. Berarti kita hidup demi Allah. Nah itu lebih keren. Berarti kita memberikan sesuatu untuk zat yang kita cinta. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hidup kita, ibadah kita semuanya lillah. Mulane cara kula keren ning donya. Piye-piye ini semua coba sekarang sampean tak bedhei. Swarga kaya ngono mewah itu ukurannya diberikan kita, ukurannya dengan reputasi kita di mana coba? Di dunia. Berarti dunia itu penting sekali sampai rujukan akhirat itu merujuk nilai kita di dunia.
Kok kowe nganggep dunia ora penting? Ya penting sekali. Lalu pulau niku ora seneng bang sufi-sufi bodoh kadang rebutan seneng berlebihan. Ini suatu saat ada cerita gini. Ya lagi-lagi Sayyidina Umar. Ada seorang sufi bodoh. Mulai di sini bodoh ya akeh. Wong saiki karaan Rosno. Jadi kira usah ngerasa salah biasa wae napa? Orang itu mengkritik dunia itu mataul guru, anane nggon fitnah, anane nggon maksiat, anane nggon. Pokoknya dia ya khasnya orang sufi yang bodoh lah. Kalau cerita dunia itu hanya sisi negatif. Tempat fitnah, tempat maksiat, tempat ini. Di pinggirnya Umar itu ada Zaid bin ada Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab termasuk ahli Quran yang dipuji Rasulullah. Ubay bin Ka'ab itu diam saja. Ketika si lelaki tadi ngomel gitu, diam saja. Sayyidina Umar masih gojlok gini. Sayyidina Umar meskipun keras gitu masih bisa gojlokan. Cong, gue ngomong ilmu kok ora sopan. Iki itu Sayyiduna maksudnya. Ini nih tuan kita. Orang terbaik kita fil ilmu, mbok sing sopan lah ngomong ilmu. Terus orang tadi masih ngomel tentang elek dunia, nggon fitnah, nggon maksiat, terus macam-macam. Memang sisi dunia ya ada yang itu ya tentu kita sepakat itu. Wong sing kecoba ya akeh tenan, sing kepleset ya akeh tenan. Akhirnya si sufi tadi menjawab, apa salahnya dengan komentar saya? Terus Sayyidina Umar matur ning Ubay bin Ka'ab. Kami itu orang pertama yang ngimami terawih ketika Sayyidina Umar mentradisikan apa? Terawih. Itu kan yang ditunjuk jadi imam siapa? Ubay bin Ka'ab. Umar makmum. Padahal Umar itu afdalu min Ubay. Urutan afdalu sahabat Abu Bakar Umar. Tapi wong ora kabeh Umar itu makmum Ubay. Anggap aja Mustafa Ubay kula Umar. Jadi biasa riyen niku wong kalah pangkat makmum itu biasa. Tapi bisa Ubay hafal Quran, Mus. Lah boy, apal jus 30. Ora 30 jus tapi. Mulane cara wong kafir itu Mustofa iku sangke tahlilan maca kulhu. Piye ra apal kabeh kok langsung jus 30. Kulhu kan jus 30. Mon. Akhirnya Ubay ngomong gini. Uskut, kamu itu diam. Bukankah pahala surga yang kayak gitu karena ibadah kamu di dunia? Bukankah ridho Allah sebegitu baik, sebegitu yang kita cita-citakan juga karena amal kita di dunia? Semua balasan kamu nanti masuk surga dapat ridhonya Allah semuanya juga berdasar amal kamu di dunia. Kenapa kamu tidak bisa mencintai alam yang akan mengantar anda ke surga, mengantar anda ke ridho Allah? Nangis akhir sufi tadi. Dunia ini punya sisi fasilitas, punya sisi positif, yaitu memfasilitasi kita untuk mendapat ridhanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada bumi tempat kita sujud, kita punya uang untuk supaya kita sedekah. Nah, iso sedekah hendaklah di bojo judes. Sarana kita ra iso ngamal ya untuk sabar. Misalnya kita nyodakoi bojo ra iso, pangeran kepengen tetap kendi ngamal, dibikinlah bojo judes. Dan gue sabar, engkau mlebu ngamal orang untuk sedekah tapi untuk sabar. Lho sedekah ra iso kok sabar ra iso pisan. Terus kayak ngamalem opo? Jadi pangeran wis nemen pinter wis ngerti nek wong kere-kere ora iso ngamal sedekah. Lala dinyai wong, oh kere keriting. Kerende alhamdulillah. Coba kalau kita ada yang ngritik, tidak ada yang cangkem elek. Kowe entuk ganjaran opo? Wong di antara ganjaran sabar, ora ono sing ngri. Kira wa tawassul bil haqqi wa tawassul bis-sabr. Ayo kritik nah, biar pundi-pundi amal sabar saya lebih banyak. Lho malah ngamuk, kere ra iso sedekah, ora iso sabar. Terus kan Gus Warga nganggo alasan apa itu? Kere sabar gak mlebu. Kere sedekah gak mlebu. Meneh kere alim apal hadis tambah angel. Lajane luwih gampang sabar. Tambah wong yo ora enak. Jadi semuanya ini dunia. Dan kalau suwun nggih mulai ngaji niki, kalau suwun sing seneng dunia. Piye tempat kita sujud, tempat kita berbakti, tempat kita nulungi agamanya Allah ben Allah. Terus swarga iku wis hak kamu. Bahasa kasare wis haddu nafsi. Itu Allah saking baiknya memberi kita bonus. Kalau kamu reputasinya baik masuk. Bagaimana mungkin lalu kamu nikmati surga terus leha-leha mergo kapok salat, kapok zakat, kapok dikekang sekmu, terus over ning suar. Lakon kok elek ngono. Lane surga itu dingendikan Allah, ya aja ngono oke lah kowe ngeloni widadari macam-macam, tapi tetap orientasi kita dakwahum
fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam, tetap wa akhiru da'wahum tetap alhamdulillahi rabbil alamin. Akhir maknanya kelima, nggih maknanya akhir apa? Kelima. Akhir dari semua klaim kita, akhir dari semua orientasi kita, akhir dari semua yang kita ketahui tetap alhamdulillahi rabbil alamin. Makanya saya punya wiridan ini subhanallah mil'al mizan wa muntahal ilm, sama ya, alhamdulillah mil'al mizan wa muntahal ilm. Bahwa keputusan kita, pemikiran kita bahwa alhamdulillah itu adalah muntahal ilm, klimak dari semua ilmu, final dari semua ilmu adalah alhamdulillah. Makanya subhanallah mil'al mizan wa muntahal ilm. Terus wa mablaghar ridho, klimak dari kita ridho, puncak kita ridho, lan puncak kita untuk ridhanya Allah ya alhamdulillah. Wazinatal ars, ning dunya paling pepaes terop go nganten. Pepaese aras itu alhamdulillah subhanallah. Kowe kan keren. Kamu punya kalimat yang nanti ini jadi hiasan aras. Jadi kaligrafi ini ning aras itu subhanallah walhamdulillah. Tapi saiki wong do bento kabeh. Muni subhanallah alhamdulillah malah darani bid'ah. Kafir. Engko sing tahlil wong NU ya padha dene nek ngantuk angol. Biro itu ning dia kadang ya subhanallah, sing goblok sing ndi. Sing tahlil ngantuk dibilo-bilo ora ono hiro, ora ono iseke, ora ono mahabbah, ora ono cintane. Sing ra seneng ya kok darani nganti bid'ah, sing goblok sing ndi Gus. Nak goblok loro-lorone kula teng-teng Gusti kadang ngaku pinter ora oleh, repot. Aku bodoh aku mau. Akhirnya zaman akhir sekolah tak wiridane napa? Zaman akhir zaman. Coba kalimat subhanallah itu kalau Kanjeng Nabi muji itu kalimatani khafifatani ala lisan saqilatani fil mizan habibatani ilar rahman subhanallah bihamdihi dawe Kanjeng Nabi ning hadis Bukhari riwayate sahih. Kalimat dua sing enteng ning lisan disenengi Allah habibatani ilar rahman, kalimat sing disenengi Allah. Mbok disenengi Allah kok iso dadi kafir. Memadzhab apa? Aneh kok. Kalimat yang disenangi Allah kemudian menjadikan kita jadi bid'ah, jadi sesat. Lah kowe padha dene kalimat yang disenangi Allah kok tinggal turu, tinggal lango. Sing kiai padha dene nak tahlil suwi mergo dene sing diorder semangat. Padha dene kabeh. Jare bapak, ijo geman nak kiai dak tahlil suwi-suwi. Darane kok oleh tambahan sangu. Jare bapak, nak ngandani kuwi wis biasa wae, memang 5 menit yo. PPK untuk order, ben sing order puas terus memuaskan apa? Sing order dari bapak, sampean ra kudu anut bapak kula. Cuma kula cocok mantap. Dari kula Pak wong sugih wong wis padha wae. Paketnya sama. Pak Rukin mesti ora. Kiai latihan niku delok pengordere. Sing order meyakinkan terus oleh menilai lele wong muwerem mantep. Sing order Mustofa ngerti 20.000. Gebut ya kan. Mun yo yakin yo, soalnya saya yakin nak dunia itu penting. Ya tempat kita sujud. Lalu kalau suwun, lah itu pentingnya ngaji Sayyidina Umar. Terus ketiga, mau kan kalau sebut dua, ketiga walau la an nalta kita tibal kalam kama nalta itu tibat tamr. Dan di dunia yang saya senangi adalah saya akan memilah-milah kalimat apa yang bisa menjadikan li'ila'i kalimatillah. Sebagaimana saya akan memilih makanan terbaik. Maknanya aku ning dunia aku seneng. Biar aku melok nyeleksi mana kalimat sing untungno Islam, mana kalimat yang merugikan Islam. Pokoknya pikirannya Sidin Umar, aku ning dunia aku luwih semangat dibanding swarga. Biar ning dunia aku anane khidmah. Nah ning swarga anane mendapat. Cara pikirannya orang cinta, seneng khidmah apa seneng mendapat? Seneng khidmah, seneng memberi kontribusi timbang sekedar itu pikirannya orang yang mencintai. Padahal kita mengklaim mencintai Allah dan Rasul. Tentu inginnya kita berbakti, berkhidmah, memberi. Aku yang muni seneng Allah dan Rasul tapi kepingin itu. Waktu kali ke pacaran seneng meloroti. Iku etika tak ngawur. Gue mau uang gue mikir. Wan gue nak ngaji gue semangat. Piye-piye kalau pas ngaji gue memberi kontribusi nih umat Kanjeng Nabi jadi pinter. Paling gak ya rontok lah, misalnya pinter-pinter ya rontok. Orang narjeno pinter malah kecewa, malah lara hati. Kulo nu nggih menuso Kang, nah disalami template tiyang nggih seneng, tapi terbatas. Piye-piye mari hisab, piye-piye ku hak saya.
mendapat itu pati seneng. Yes biasa, seneng mudah rahmati pangeran. Tapi lebih seneng ya saat memberi. Biwe aliatul ya khairum latis sesulah. Kita memberi ilmu, memberi semangat, memberi lebih seneng. Soal Allah memberi hak kita sebagai ulama kadang ono sing ngaturi sing hormat. Iku ora usah nikmati nemen-nemen. Piye-piye iku mendapat. Nah, mentale wong seneng ku gak memberi luwih puas timbang mendapat. Ane kula nak mulang temu-temu happy. Happy iku untuk ridane Allah. Nah, mendapat ya sak kadare. Dia seneng sak kadare wong kula manusa. Tapi sakniki kathah sing walian pas mulang wong apa ngop materi ra disiapno. Nganggo masyarakat tuh bodho tak omongi ngene wis seneng. Tapi nantuk semeneng. Oh, sarap. Tapi kira rasa gedeng wong ngene, gedhe ngono ada gedhe-gedhengan biasa wae napa? Biasa. Modho ngono nek gedhe-gedhengan iku ya jenismu nek. Mbok gedhe biasa wae napa? Ya itu jenis harus saling dukung. Nain rokok terus-terus. Ya jadi amal itu terserah niat. Makanya sekarang dimulai ya. Kita punya rumah tempat kita sujud. Kita punya rumah wis akeh niatem wis seklah, niati ngeloni bojo. Ngeloni bojo niati di anak turun. Di anak turun berarti memperbanyak umat Islam. Dewe kanjeng Nabi tanakahu tanasalu takasaru fa inni mubahin bikumul umam kenang neka nang di anak syukur-syukur akeh. Mergo aku bangga nang umatku akeh. Jadi kita nikah orientasinya juga memperbanyak ahli tauhid. Kita jajano anak yang awal tauhid. Anakku ora kecewa be aku nanti mencintai tauhid, mencintai Quran. Tapi anakku kecewa, moro terminal, moro perapatan orang seneng Allah Rasul. Sehingga kita jajano anak pun demi mengawal tauhid. Kalau be anak tak manja. Pikiran saya sederhana, kalau dia seneng saya, pasti cita-citanya ingin alim gak bapaknya. Tapi kalau dia benci saya, dia anti saya. Kalau anti saya berarti radhi cita-cita jadi wong ngalim. Bahaya. Tapi nak kira alim bodoh, tapi anak menyerah seneng kuwe, kuwi seneng. Terus kepengen kok bapake repot. Rokan lebih yuk keban. Orang ngono kan maksudku. Dene gayane kok paham mengkelong. Serempet soal kritik iki serempet. Kalau nu anggere ngaji kan sifatnya iblis ku kriting weling kowe. Tapi ku kritingnya ku luwih parah. Nah, kan ngombak jadi orang beda napa? Beda. Kriting mbek napa? Ngombak. Dene ngombak, cuma kakean ngombak. Ora kan iku dadi biasa wae. Yo yakin yo saiki ning donya tempat kita sujud, tempat kita beribadah. Rawahu riwayat hadis sapa Imam al-Muhaddisin, sapa imam lorone ahli hadis. Abu Abdillah Muhammad bin Ismail bin Mu'tan muhaddisan keliru. Imam al-Muhaddisin niku nak sing harokate keliru. Lah nak Imam al-Muhaddisan imame wong loro sing ahli. Sebenarnya Imam al-Muhaddisin, imam lorone kabeh ahli hadis. Semua ahli hadis itu pemimpin besar Imam Bukhari, Imam Muslim. Abu Abdillah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardis wa Al-Bukhari wa Abdul Husain Muslim bin Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Nasaburi fi sahihayhima ing dalam kitab sahih lorone Bukhari Muslim alladaini rupane kitab loro huma kang utawi kitab loro iku as-sahihul kutub luwih sahih kitab al-musannafati kang den di sahih